عسلامة وأهلا وسهلا بكم مستمعي اكسبريس اف ام وين ما كنتوا. اليوم جمعة 15 سبتمبر 2023 من توا حتى الماضي 3:30 موعدكم باش يكون مع زوم فرانشيز. ان بتي ديكالاج خلينا نقولوا في الوقت. زوم فرانشيز تعودتوا بها فقرة في برنامج الإكسبريس مع وليد برحومة، ولكن بعد بريسك اون اني خلينا نقولوا اليوم زوم فرانشيز ترجع لكم ان طون كون ايميسيون انديبوندونت. صيف ساعه من زمان باش نرافقكم فيها اسبوعيا ونرجعوا نحكيو على لي فرانشيز في تونس وفي العالم الكل، ونحكيو كيفاش اون بو انتربروندر en franchise, les astuces, شنو اللي فما جديد، l'actualité bien évidemment تلقاوهم معنا في هنصيف ساعة هذه كل نهار الجمعة من 3 حتى الماضي 3:30. Certainement on ne change pas une équipe qui gagne، مانيش وحدي في الرحلة هذه في زوم فرانشيز. معايا bien évidemment مدام ريم بدوي عياري. أهلا وسهلا بك. عسلامة منال، سان بليزير باش نعاودوا العام هذا. مرحبا يا لالا ومرحبا بالاكسبرتيز نتاعك جوستومون في ليميسيون هذه، ليميسيون اللي كما قلنا باش تولي نصيف ساعه من زمان ان شاء الله نرافقكم فيها اسبوعيا باش نحكيو فيها جوستومون كل اسبوع على عدد من النقاط. عندنا فرانشايز هوت سبوت لهنايا وين باش نحاولوا يا اما لانفيتي يا اما ان اكسبير يا اما ناخذوا ان كا ديتود بيان ديفيني ونحكيو فيه نحاولوا ان نحلوه شويه. ليكسيك دو لا فرانشيز بيسكو بارك الله لو ليكسيك نتاع الفرانشيز الحقيقه ريش وخاصه يختلف شويه على لونتربرونيا اون جينيرال وعلى العالم نتاع لي زافير بصفه عامه. باش نحاولوا كل مره ناخذوا عن تيرم جديد نحكيو فيه ونحاولوا ان نفسروه بابسط المفردات. خلينا نقولوا انتربروندر اون فرانشيز وين ان انفيتي يكون زاده كيف حاضر معنا ان شاء الله نحكيو على شنو ما لي زاستوس كيف كونساي براتيك لي كيستيون نتاعكم اذا كانت تحبوا تسالونا شنو اللي تحبوا تفهموه اكثر، اذا نقطه هكا ماهيش واضحه بالنسبه لكم في كونترا في الباركور الكل باش تنجموا تنشئوا الفرانشيز نتاعكم que ce soit معناتها pour les franchiseurs والا les franchisés الزوز راكم تنجموا تلقاو الاجابه معنا في زوم فرانشيز. هذايا بلوز او موان سكيليت نتاع ليميسيون نتاعنا كيفاش باش تكون. و pour la première نتاع السيزون هذه 2023 2024 ايبا باش نحكي لكم على عدد من النقاط باش نرجعوا على كيفاش تنجموا بارتاجيو لي بون براتيك نتاعكم على لي ريزو سوسيو. وتعرفوا قداش لي ريزو سوسيو مهمين اليوم في الليغ هذايا. باش نحكيو على لي ريدوفونس، شنو ما لي ريدوفونس، علاش فما دي ريدوفونس، لو ليكسيك افكتيفمون نتاع الفرانشيز. وفي الهوت سبوت باش نحكيو على كومون بيان شوازير سا فرانشيز، كيفاش تختاروا convenablement الفرانشيز اللي نتوما باش تبداو فيها وباش تخدموا عليها. دونك هذا اللي يستنى فيكم فاصل صغير ونبداو معاكم في زوم فرانشيز. رجعنا معاكم من جديد في زوم فرانشيز مع اولى الفقرات نتاعنا فرانشايز هوت سبوت. كما قلنا اليوم باش نحكيو كيفاش تنجموا تختاروا لا بون فرانشيز. وشنو هي la bonne franchise justement, Rim? Oui, alors Aslema, merci pour l'introduction. Franchise Hotspot, en fait, c'est vraiment le point chaud de l'émission. Ça va être le cœur de notre débat. اليوم معناتها بعد عام حكينا على الفرانشيز ديما تقعد la question récurrente اللي تجي هي comment est-ce qu'on peut معناتها choisir une franchise. باهي فهمناها plus ou moins, mais احنا وين معناتها comment on se situe par rapport à toutes ces décisions. الحاجة الأولى اللي واحد لازم يفهم c'est que la franchise c'est entreprendre différemment. معناتها la franchise هذه c'est de l'entrepreneuriat, mais c'est un entrepreneuriat باقي معناتها يتواصل مع الشركة اللي هي باش تعاونك وتعمل لك un encadrement. Donc أول حاجة خاطر فما برشا il y a entre 60 et 80% de reconversion professionnelle في الفرانشيز. Donc il faut essayer de comprendre est-ce que اللي باش ياخذ une franchise est-ce qu'il souhaite se mettre à son propre compte. يعني اليوم نحكيو على بين 60 و 80% من ناشطين في قطاع الفرانشيز هما عاملين اون ريكونفيرسيون بروفيسيونيل. يعني يا اما كانوا يخدموا في شركات وخرجوا للكونت نتاعهم الخاص حسابهم الخاص والا كانوا بتاتر في مشروع اخر وقرروا انهم يدخلوا عالم الفرانشيز. La reconversion professionnelle c'est plutôt la première le premier cas de figure اللي هما كانوا يخدموا في شركه وسوا خرجوا en pré-retraite soit خرجوا à la retraite. خاطر عندي par exemple توا عندي un dossier نتاع un monsieur à la retraite
retraite يحب يضمن معناتها مستقبل ولده. Donc يقول لي أنا voilà نحب نعمل un investissement d'ailleurs dans le secteur des services خاطر les droits d'entrée ou l'investissement il est moindre. يقول لي أنا je voudrais aujourd'hui معناتها accompagner ولدي un petit moment ومن بعد نخليه هو يخدم وحده وأنا je peux profiter mais la franchise باش تكون باسمه هو. Donc c'est de la reconversion professionnelle. Est-ce que أنا réellement نحب ناخذ الريسك هذا؟ Donc هذه أول حاجة على خاطر après tout معناتها la franchise c'est de l'entrepreneuriat. الحاجة الثانية يلزمك تفهم شنو هو لو موديل le secteur il est plus compatible avec la personnalité نتاعك على خاطر فما معناتها la franchise c'est différents secteurs et différents secteurs معناتها c'est différentes attentes. مثلا si vous êtes dans la restauration يلزمك تحضر روحك باش تخدم نهار السبت ونهار الأحد يلزمك تحضر روحك باش تبدا معناتها الشيفت نتاع الليل تبدا حاضر عليه دونك وتنجم تقوم مأخر شويه ولا يلزمك تقوم بكري الصباح باش تقضي في المارشي وتاخذ السلعه نتاعك باش تنجم تهزها الحانوت دونك تبدا فرشكه. Donc, il faut savoir, pour bien choisir sa franchise, d'abord, il faut comprendre le secteur. شنو هو السيكتور اللي انا باش ندخل فيه؟ اسكو باغ اكزومبل انا كنت نخدم في بيرو قبل نحب ندخل في الفرانشيز مي دون لو سيكتور دو كونساي. اسكو انا قبل كنت اركيتكت ونحب نخدم في لي زيليمون دو كويزين ولا نحب نخدم في لي موبل ولا اون فرانشيز دون لا ديكوراسيون. حتى نوار مثلا نجم تكون c'est une franchise نتاع des fleuristes et donc il faut se poser la question نتاع est-ce que je veux me mettre à mon propre compte ومن بعد شنو هو السيكتور شنو هو لو كور دو ميتي اللي يعجبني. معناتها قبل ما نقول مثلا نحب ناخذ تال فرانشيز اسم كبير ما يلزمنيش نخمم هكا يلزمني نخمم معناتها بشويه معناتها il faut une vraie réflexion donc de choisir le secteur et puis ensuite de ça يلزمك كي تختار لا فرانشيز يلزمك تفهمها هي شنية وشنو هو الكونسيبت نتاعها وشنو هو لي فالور دو سيت انسيغ باش تعرف روحك انت اسكو تحبهم لي فالور هذم ولا لا. Par exemple, femme a des franchises, يخدموا ياسر على الرونتابيليتي يلزمني أنا je suis rentable coûte que coûte. وفemme a des franchises يقول لك لا نحب نخدم على سمعتي نحب نخدم على الريبوتاسيون كليون نحب الكليون نتاعي فرحان. Donc c'est très important d'essayer de voir est-ce que la franchise انتي ولا فرانشيز تنجموا تتفاهموا. دونك احنا فسرنا الديمارش هذه وين قلنا فما لي فرانشايز دايز يلزمك تمشي يلزمك تعمل معناتها ان تور نتاع الريزو يلزمك تفهم المارشي والكل. دونك سي تري تري امبورطون لو كونتاكت ما بين انتي ولانسيغ وما بين انتي والفرانشيزور. تبدا بالليكيب نتاعو دونك ديجا في الاول باش تقابل بروبابلومون لانيماتور ريزو لو بيزنس ديفلوبمنت والكل ومن بعد يلزمك تقابل لو جيرون voilà le fondateur lui-même نتاع الشركة. d'ailleurs il y a 2 semaines on a développé comme ça une franchise في صفاقس والشركة في تونس جاوا قابلوهم وقلت لهم est-ce que vous êtes sûr que vous allez vous entendre avec le gérant. ما تخرجوش فرحانين خاطر هو استقبلكم بالكدا c'est normal mais est-ce que انت ترى les valeurs نتاعكم c'est les mêmes. و d'ailleurs il faut jamais une réunion il faut au minimum 3 réunions باش تفهموا رواحكم est-ce que تعرفوا العبد هذا بالكدا ولا لا que ce soit entre le franchiseur ولا les franchisés. est-ce que تفهموا بعضكم est-ce que vous avez les mêmes valeurs est-ce que مثلا انت كي ترى الفرانشيزي نتاعك يقول لك والله je ne vais pas tout déclarer من الاول خاطر يلزمني نعمل ديماراج. est-ce que انت تحب تخدم مع عباد هكا اللي ما عندهمش شفافيه وما عندهمش une bonne gouvernance ولا est-ce que انت vous encouragez ce genre de pratique à ce moment-là oui mais peut-être c'est pas des bons indicateurs. donc c'est très important d'essayer de comprendre les personnalités des uns et des autres باش تعرف روحك est-ce que vous allez réussir dans ce domaine et est-ce que vous allez pouvoir éventuellement معناتها choisir la bonne franchise. حاجه اخرى اللي ما يغزولهاش برشا ولا il faut regarder plus c'est de faire un business plan une vraie étude et de voir la rentabilité. وباش تعرف الرونتابيليتي لازمك تفهم شنو هما لي رودوفونس شنو هو الفرانشيزور يستنى من عندك اسكو عنده دي اوبجيكتيف دو فونت معاك ولا باش يخليك على راحتك. الحاجه الثالثه سي لي اسبي جوريديك دو كونترا. دونك في لي اسبي جوريديك دو كونترا يلزمك فريمون معناتها تفهم روحك انت اسكو سكي فوز ايت امبوزي دون لو كونترا باش تطبقوا ولا على خاطر توا في الاول الناس الكل يبداو شيخين من بعد ا مومون دوني لو كونترا باش يخرج والعباد باش تحكي مع بعضها جوريديكمون et à
ce moment-là, il faut assumer ce que vous avez signé au moment de lancer votre propre projet. Et donc, c'est très, très important de comprendre vos obligations et vos droits. Ouais. Donc, ديما نحكيو في البزنس بلان على l'expert comptable, ديما نحكيو في la signature de contrat. Donc, il faut être très, très bien accompagné et bien sûr avoir son expert en franchise qui l'accompagne في الديمارش هذه. خليني جست نحاول اني دونك نحوصل بلوز او موان اليوم شنو قلنا. اول حاجه هو انك تختار الدومين اللي انت باش تخدم فيه في الفرانشيز ويكون يتماشى مع انت شنو تنجم تعمل وكيفاش ترى روحك. هل انت قابل التحديات ولا التشالنج اللي باش يعرضوك في الدومين هذا؟ ينجم يكون دومين انت خدمت فيه قبل والا دومين انت اول مره باش تخدم فيه وبالتالي لازمك تسال وتشوف وتثبت سورتو وتلوج شنو ما لي كونترانت اللي فيه، شنو ما النقاط اللي لازمك ترد بالك عليهم وتعرف روحك شنو باش تخدم. الحاجه الثانيه هو انك تتعرف جوستومون على الفرانشيز نتاعك من الريزو للتوب مانجمنت اللي هو جوستومون الفونداتور نتاع لونسيني هذيا والى غيره. يلزمك تعرفهم، يلزمك تحكي معاهم، يلزمك تشوف اسكو ماشيين فرد اثنيه والا لا، عندكم نفس المبادئ، تتقاسموا نفس الفيزيون والا لا للفرانشيز نتاعكم. الحاجه الثالثه انكم بيان ايفيدامون تقراو مليح الكونترا، تو سكي كونترا، تو سكي بزنس بلان، تو سكي افوكا اكسبير expertise. هذا الكل يلزم يكون حاضر و نيجليجي با سورتو با دو نيجليجونس في الناحيه هذه، على خاطر هذاك اللي يفا ديفينير باش يرسم لكم من بعد المستقبل نتاع الريلاسيون اللي باش تربطك انت والفرانشيزور. دونك هذايا بالنسبه لي كيفاش تنجم تختار لا بون فرانشيز. دونك بالنسبه لكل واحد فينا فرانشيز اللي بتتماشى معاه سيغتانمون تنجم ما تتماشاش معاك انت، بيان كو ترى بوتيتر انه ارقامها هايله وتنجم تكون رونتابل وتنجم كل ما يلزمش كان تغزر للجانب هذا. يلزمك زاده تراعي انك انت راك باش تخدمها وباش تخدم à ton compte. يعني justement والله في الكيس ستادي سي ان بوين تري امبورطون. البارح جيتي افيك دي كليون وقالوا لي عندنا ان فرانشيزي معناتها لي شيفر نتاعو ماهمش باهيين، معناتها بالحق ماهمش باين. وكي جاو يشوفوا لقاو لو بروفيل نتاع السيد ان فيت عاملها بروجي الفرانشيز وعامل دوطخ بروجي. اون فوا كو لي زوطخ بروجي ما مشاولوش لقاو لي شيفر نتاع الفرانشيز نتاعو طالعوا على خاطر هو يلي بريزون سور بلاس. كي يبدا هو يلي بريزون سور بلاس وهو يحكي مع الكليونات وهو معناتها يشوف لي ريكلاماسيون كليون وهو سي لو كونتاكت معناتها بون يلا اون ايكيب، يلا اون توت بيتيت ايكيب. لكن كيما نقولوا احنا هو اللي واقف على المشروع نتاعو، هو اللي واقف على المشروع نتاعو. ايميدياتمون لي شيفر عاودوا طلعوا، وملي كان باش يعمل انولاسيون دو كونترا قال لهم لي بيسكو لي شيفر طلعوا باش نقعد نخليها الفرانشيز. دونك سي تري تري امبورطون وقت اللي تبدا لو فرانشيزور يعمل un recrutement, assurez-vous si c'est un investisseur باش يجيب لك un gérant ou un bon profil وكان هو باش يقف عليها le franchise, assurez-vous qu'il comprenne que مش يجي الاول ويخرج الاربعه ويجي يصحح شيكات ونهار يجي ونهار ما يجيش. راهو سي ان بروجي دو في وهذاك هو اللي معناتها باش يربح منه الكابيتال. فوالا هذه كانت هوت سبوت جوستومون فرانشايز هوت سبوت بالنسبه لليوم. خلينا نقولوا الفقره اللي باش نطرحوا فيها برشا اسئله وناخذوا فيها راي لي زيكسبير زاد كيف كيف ونشوفوا دراسه لبعض الحالات سيغتانمون على مدى الموسم. تو سويت عندنا باش نكونوا مع لو ليكسيك دو لا فرانشيز. انت بكري جبت شويه عليها الكلمه، قلت لي رودوفونس. شنو هما لي رودوفونس وقداش؟ باش نفسروا اش معناتها لي رودوفونس. رجعنا لكم من جديد وما كيما قلنا لكم باش نحكيو على لي رودوفونس. ريم لي رودوفونس شنو هما؟ هل هما جوست مجرد اون سوم اللي تدفعها باش تنجم تحل الفرانشيز نتاعك، والا الامور ابعد من هكا برشا وفيها قراءات وتحاليل واستيماسيون؟ فيها تحاليل واستيماسيون. Alors les redevances شنو ما؟ En fait les redevances c'est le cœur de la franchise, c'est le mécanisme اللي يخلي الفرانشيز باش تنجح للفرانشيزور واللي يخلي لو فرانشيزي يستمتع باللي دروا نتاعو. واضح. معناتها je voudrais معناتها assurer que les redevances quand elles sont bien utilisées c'est vraiment le cœur du mécanisme qui fait que une franchise fonctionne. على خاطر كان ما تخلصش les redevances le franchiseur يولي خاسر ويقول لك عليه انا نعاون فيك ونخليك تستعمل اسمي alors que انت réellement ماكش تخلص فيا وانت كان ماكش تخلص فيه. pourquoi est-ce que vous allez معناتها vous attendre à avoir un soutien ولا avoir معناتها سلعه ولا اي حاجه. donc les redevances c'est le mécanisme central qui va معناتها
معناتها pousser le système, voilà, exactement, le système, le système de la franchise. Donc les redevances, elles sont découpées en plusieurs parties. عندك deux sortes de redevances. كانك انت باش تخرج على سوق مثلا دولي وباش تمشي لبرا باش تاخذ un master franchisé. Le master franchisé, il va payer pour avoir le droit d'utilisation sur tout le territoire. Et c'est une redevance. Quand tu as des points de vente individuels, ce qu'on appelle les droits d'entrée. Ce sont une forme de redevance, c'est les droits d'entrée. Alors, qu'est-ce qu'elles incluent, les droits d'entrée? En fait, ça va inclure d'abord l'utilisation du droit, l'utilisation du nom de la marque, voilà. Commercial. Ouais. Vous allez, ça va inclure toute la formation. Le franchisé, donc باش تفورمي هو باش تفورمي l'équipe نتاعو باش توريه le système comment ça fonctionne. Les redevances ou en droit d'entrée, ça peut également inclure le droit à utiliser un CRM, le droit à utiliser le système informatique de l'entreprise, باش تشوف stock pour passer les commandes, pour avoir une idée de votre chiffre d'affaires. Donc il y a tout un flux d'informations que vous pouvez utiliser sous certaines conditions. Les redevances droit d'entrée, c'est inclus le manuel d'opération. Donc le manuel d'opération, si vous voulez, c'est votre guide jour par jour, au quotidien, de la franchise et de comment travailler votre franchise. Donc les droits d'entrée, ils sont très importants. Très important, mis à part un homme, c'est important. Je pense que le franchise وكيفاش تنجم elle estime les redevances هذيا. شكون اللي يعمل الاستيماسيون؟ شكون اللي يقيم قداش باش ناخذ كدروا دونتري، قداش باش ندفع كدروا دونتري؟ شكون اللي comment le faire؟ معناتها اسكو سي معناتها مقارنه والا يلزمك تاخذ بعين الاعتبار عمر نتاع الشركه الام خلينا نقولوا، اسكو على خاطر باش تشوف قداش عندك من فرانشيز زاده والا حسب الزون والا حسب يعني فينالمون شنو هما لي بارامتر اللي ناخذهم بعين الاعتبار؟ Alors les droits d'entrée, découpage de zone ou les droits d'entrée, c'est parmi les prérogatives. Il y a un expert en franchise comme moi fait avec son client et c'est parmi les choses les plus importantes. Les points critiques les plus importants, c'est justement ça. Ou d'ailleurs, quand je fais des audits, la mise en franchise, donc le process avec les clients, ou un client, il est en franchise depuis quelques temps, ça peut être quelques mois ou quelques années. Mais un diagnostic, les droits d'entrée, est-ce qu'ils sont bien estimés? Est-ce qu'ils sont bien estimés? Est-ce qu'ils sont justes pour le franchisé? Et est-ce qu'ils sont justes pour le franchiseur? Des droits d'entrée, ils sont bien estimés, mais le franchisé, le business model il n'est pas rentable. Il y a des solutions. Structure de prix, les droits d'entrée, le franchiseur, il peut décider, parce que stratégiquement, il a besoin d'être sur ce territoire. Les droits d'entrée peuvent être aussi une façon de motiver. Avec un réseau qui est en propre, où il les franchises, les employés, je vais les privilégier. Donc, les franchises, je vais je vais enlever une partie des droits d'entrée. Je veux les motiver. C'est comme un bonus, en fait. Donc, des fois, ça peut être stratégique. C'est comme une guerre. Vous avez besoin de rentrer sur un territoire. Donc, toi, les droits d'entrée pour être agressif et forcer l'entrée. Ou parce que vous voulez en faire un bonus pour vos employés. Mais en général, comment est-ce qu'on va calculer les droits d'entrée? D'abord, une comptabilité analytique. Je m'entends une comptabilité analytique, le franchiseur, un calcul, combien ça vous revient de vous mettre en franchise. Bon, on ne va pas donner tous les détails maintenant, mais c'est une comptabilité analytique. Avec un système de benchmarking. Vous êtes dans cette position de droit d'entrée, mais qui t'a veille concurrentielle, les concurrents ils sont sur d'autres paliers. Est-ce que le moins 10 ans, est-ce que vous voulez être le plus 10 ans? Est-ce que vous estimez que l'operations qui sont tellement bien faits que ça vous revient cher et donc les concurrents donc Zeda ça peut. La troisième chose après la comptabilité analytique, tu trouves le business plan
moyen type d'un franchisé. Est-ce que les droits d'entrée vous recrutez ou les droits d'entrée? Alors vraiment pour parler d'un case study, j'avais travaillé avec un client, l'expert comptable, voilà le comptable, enfin le financier, fait quelques points, il y avait un calcul qu'il avait pris en charge, qu'il ne devait pas prendre en charge, une ligne de coût, et il avait mis 5 points en plus. Donc, il proposait sa franchise à des franchisés, les franchisés qui ont c'est pas rentable, c'est pas rentable, يقول لك les franchises نتاعك غاليه برشا ما ناخذوهاش. كي رجعنا بعد عملنا لوديت ورجعنا شفنا les coûts, la structure de coûts, لقينا 5% هذيك ما كرهاش تزيد 4 وقتها 4 ولا 5%, en tout cas un montant assez important qui نحيناها d'un seul coup la franchise devenait rentable وولات تتباع plus معناتها ولات تتباع ورقات بقعتها في المارشي. Donc il faut faire très très attention في les redevances نتاعك comment vous les estimez ou le business plan على خاطر ينجم يخرجك من السوق ولا ينجم يخليك انت تدخل en franchise mais carrément toi اللي انت تخلص على الفرانشيزي شو ياخذ الماركه نتاعك puisque vous n'êtes pas en train de rentabiliser votre investissement qui est la mise en franchise. Enfin, une autre façon de calculer les droits d'entrée, c'est sur le retour sur investissement. Bref, donc il y a plusieurs façons de calculer ces redevances. Ce qu'il faut que le franchisé comprenne, c'est que le franchiseur des droits d'entrée, c'est une estimation du nom de marque, et c'est vraiment un jeu. Il y a d'autres le jeu ou le concept, mais souvent les franchiseurs ne vont pas négocier leurs droits d'entrée. Ou ces redevances sont payables directement à la signature de contrat. Voilà, هذه قلناها قبل ونركزوا عليها. راهو سي بي من وقت اللي تصحح الكونترا نتاعك يلزمك تخلص لي ريدوفونس هذوما. على خاطر le franchiseur il va vous donner quelque chose de concret qui est le manuel d'opération, il va vous faire des formations etc. Donc ينجم هو le franchiseur يقول لك باهي قادم عليك investissement كبير نجم نقسمهم لك, mais c'est le choix du franchiseur معناتها c'est un fait de prince. ينجم يقبل كيما لا. والحاجه الثانيه c'est que les redevances, les droits d'entrée, elles peuvent être négociées que dans le cas où, par exemple, vous prenez plusieurs points de vente. Voilà, vous prenez tout un territoire. C'est intéressant. Voilà, il y a un moyen de... Exactement, exactement. Voilà, نجم تقولوا أغزر أنا باش ناخذ droit d'entrée توا أما راهو كاين باش نحل d'autres points de vente معاك. راهو vous n'aurez pas toute la formation, le manuel d'opération après tout déjà عطيتهولي. Donc il y a des façons de négocier intelligemment avec le franchiseur بلا ما تقول له طيح لي ولا نحي لي. واضح. Ensuite de ça, les redevances, les royalties, le budget marketing. Vous avez les royalties, elles peuvent être en fonction du chiffre d'affaires, comme ça peut être un loyer fixe tous les mois. خلينا في droit d'entrée بركة. Effectivement. Donc خلينا باش ما نعطيوش كل شيء زاد في الحلقة الأولى يقعدوا يتابعونا كل يوم كل نهار جمعة plutôt أسبوعيا. من le lexique de la franchise باش نمشيو للconseil pratique justement ريم conseil pratique كيفاش نجموا تبارطاجيو les bonnes pratiques نتاعكم على les réseaux sociaux. Oui. Donc خليكم كريم كيفاش نعملوا باش نجموا on partage les bonnes pratiques نتاعنا على les réseaux وأنهم les réseaux justement اللي يلزمنا نبارطاجيو عليهم. Alors les bonnes pratiques en termes de franchise, ça va être souvent une information qui va être passée par le franchiseur au franchisé. Donc vous allez travailler sur des réseaux de communication internes. Mathalan, vous avez une page, voilà, un WhatsApp que vous partagez, des groupes fermés que vous allez partager avec vos franchisés. Ça, c'est très important de les utiliser et de les alimenter régulièrement. Les bonnes pratiques qui touchent l'image de la franchise en général, le meilleur réseau, c'est LinkedIn. C'est un réseau professionnel. Vous pouvez également tweeter de temps en temps si l'information elle est vraiment pertinente pour le grand public. Et encore, on a le Twitter, voilà, X, c'est pas très très grand public et justement c'est ciblé. Ou la troisième alternative qui est aussi une très bonne alternative, ce sont quand vous avez votre propre chaîne YouTube, c'est de faire des tutos. Et les huma en général, le grand public, moi je les professionnels. Et là, vous allez parler à vos fournisseurs, vous allez parler à vos prestataires de services, vous allez parler à votre écosystème. Et ça peut être intéressant de partager ce genre d'informations sous forme de tutoriel ou sous forme de podcast. Aujourd'hui, c'est très à la mode avec votre écosystème pour partager les bonnes pratiques et inspirer, pourquoi pas, des concurrents, inspirer de nouveaux franchisés à rejoindre votre franchise. Donc, c'est vraiment l'objectif des bonnes pratiques, c'est interagir avec l'écosystème, travailler sur son image de marque, inspirer le réseau de franchisés et le motiver et aussi faire du recrutement et travailler en canaux ouverts avec la concurrence, pourquoi pas.
واضح. دونك هذوما بالنسبه لليوم الكونساي براتيك لليوم، ومع هو نكون وصلنا لنهايه برنامجنا من اليوم في زوم فرانشيز. نذكركم كل نهار الجمعه من 3:30 حتى للأربعة معايا ومع ريم بدوي عياري. بقى لي كان باش نقول لكم بون فان سيمين للناس الكل. احنا نتقابلوا الاسبوع الجاي ان شاء الله في زوم فرانشيز جديده على راديو اكسبريس.